Komisaun C husu Ministériu Finansas no Komisaun Funsaun Públika atu aselera prosesu ajustamentu salariál ba funsionáriu termu sertu, hodi labele fó impaktu ba sira-nia nesesidade. Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál, Cedelizia Faria dos Santos, husu ba Ministériu Finansas no Komisaun Funsaun Públika atu aselera prosesu ajustamentu salariál ba funsionáriu kontratu termu sertu, hodi labele afeta ba sira-nia nesesidade, tanba funsionáriu iha instituisaun barak mak seidauk simu saláriu dezde fulan Janeiru to'o agora. Ida-ne'e preokupasaun, ami bá halo fiskalizasaun iha munisípiu, prezidente autoridade sira mós hatete ida-ne'e ba ami. Se funsionáriu públiku la iha problema. Tanba dekretu-lei ne'e fó liu impaktu ba termu sertu sira, inklui asesór sira. Tuir data ne'e komesa marsu ne'e remata, ba oin ne'e tenke buat hotu-hotu tau, la'o tuir dalan ona. Entaun, ami preokupa tanba iha barak mak la simu saláriu duni. Ita hakarak katak sistema ne'e la'o didi'ak karik, komisaun tanba ne'e la'ós Ministériu Finansas de'it, Ministériu Finansas tenke servisu ho Komisaun Funsaun Públika, sei servisu mós ho kada liña ministeriál ne'ebé maka fó kontratu ba funsionáriu termu sertu sira. Entaun, saláriu ne'e ema ninia direitu. Se nia servisu ona, nia iha direitu atu simu saláriu. Labele tanba prosesu ida ne'ebé mak ita tau atu mellora, depois ita fó impaktu ba ninia moris iha ninia família nian, tanba ne'e ha'u mós ladún konkorda, maibé se sistema ne'e atu hadi'a, ita bele reforsa lalais, halo lalais uitoan para ita-nia ema sira funsionáriu be termu sertu sira-ne'e bele simu sira-nia saláriu. Sistema ne'e di'ak mak ita dada naruk atu implementa to'o fulan 6, fulan 7, entaun ema moris iha uma laran halo sá? Ita atu hadi'a sistema, maibé labele fó impaktu ba ema nia moris loroloron. Deputada ne'e subliña Komisaun C sei bolu dirijente husi Ministériu Finansas no Komisaun Funsaun Públika atu klarifika wainhira prosesu ajustamentu la termina iha fulan ne'e. Tanba ne'e mak ami husu nafatin ba, ha'u bainhira mensiona iha plenária katak se buat ne'e mak kleur ami sei bolu Komisaun Funsaun Públika ho Ministériu Finansas atu mai iha Komisaun C atu esplika. Labele prosesu ne'e labele dada naruk liután. Maibé tanba agora Komisaun C okupadu, maibé ha'u hanoin katak iha tempu badak maka ami haree took fulan ida-ne'e maka buat ne'e la rezolve, ami bolu ona Ministériu Finansas ho Komisaun Funsaun Públika atu mai hasoru Komisaun C. Ida-ne'e maka ami-nia rekomendasaun. Fó-hanoin fali katak Komisaun Funsaun Públika hasai ona sirkulár ba liña ministeriál hotu atu kumpre dekretu-lei foun númeru 3/2026 kona-ba rejime kontratu termu sertu iha administrasaun públika. Dekretu foun ne'e foka ba ajustamentu salariál ba ajente administrasaun públika, kazuál, rejime jerál no asesór sira ne'ebé tama ho kontratu termu sertu, no ajustamentu ne'e bazeia ba esperiénsia servisu no kualifikasaun akadémika. Luciano Amaral, Marcos Xavier, GMN.